Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, tini no ang giveaway laser khlai sinai. Aswk norok jora kolokma naisingwi tongmani, kwbang kwbang comment khlaimani, ano personal text khlaimani, buphuru giveaway laser rwnai hinwi. Hwnkhe tini no khlai sinai giveaway laser. Hwnkhe friends, norok o video no puila ni simi paithak jora naidi, hwnkhe norok saimanai sabo winner wngkha. Hwnkhe norok tabuk phano ani o channel no subscribe khlaijak tongkhai, subscribe khlaidi, tei gana ni bell icon no click khaidi. Hwnkhe chwng o video no phaidi, chenglai siwano. Hwnkhe friends, je winner rokno hwnkhe ang je norokno je community tab o rimani, je ang manwi bumung rimani, aro bisingo je winner khoroksa se wngnai, je khoroksa winner a manwi bisingo je naharna muchungmani a manwi naharwi manai. Ang to nokno rikha community tab o je kwbang abono rwnai hinwi, phiyaba aro tribe bo jotono se kwbang wngkha. Hwnkhe ang uansuk naikha, ani oro je ani o channel o subscriber rok, YouTuber rok kom no. YouTuber bai je haino normal je YouTube video simi nainai aborok tongo, hwnkhe aborok winner wngwi thangwi borokno tripod rikhai borok samungo kwlaiya wngnai. Haini bagwino ang uansukha tripod bo rwnai, je naharna muchungmani manwi abono rwnai. Hwnkhe friends, phai chwng giveaway ni laser ni phaisingo thalai siwano. Friends, hwnkhe chwng tini giveaway laser khlai lainai. Hwnkhe abo khainani hwnkhe puila chwng Google o thangwi random comment picker ni website o hapna nango. Chwng aro chwng hapnai random comment picker YouTube. Hwnkhe chwng oro hapnai. Oro hapmani yagulo hwnkhe ang mono kiya desktop side nagana. Hwnkhe oro o nini YouTube ni URL rwdi hinwi sao, hwnkhe chwng tabuk naharnai. Naharnai hwnkhe chwng tabuk back ma khainai, back khaiwi ani YT Studio o ma thanai, aro thangwi oroni je video aboni link, je comment chwng je giveaway khlaimani aboni link chwng mo o video no, hwnkhe chwng mo tabuk link naharnai. Link nakhai chwng link copy khaikha. Link copy, chwng tabuk back khainai, chwng da aro thanai. Oro thangwi chini comment no chwng, chini video link no oro chwng set khe rwnai, paste khai rwkha. Chwng tabuk tamo khainai, filter ma khlainai, oro odek double rijak tongo. Hwnkhe chwng amtwrwi rokno khai chwng khaiya, tamo hinai approve khaiya, chwng double double comment hinkhe chwng tabukno get comment. Tabuk chwng oro comment kabisa lekha naigena 103, 203, 300, bwswk kha 372 comment. Hwnkhe chwng tabuk mono ang rwrwk khoroksa winner chongnai, o winner sabo chwng phai tang nailaigena kho. Get start. Hwnkhe sabo ready, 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 bwkha dwk dwk, bwkha lwk lwk, bwkha lwk lwk, sabo wngno, sabo wngno, sabo wngno, sabo wngno, sabo wngno. Mister Prosenjit. Wow. Chini comment tamo kha. Puila no hambai dara no. Ang belai khe chajago nono dara. Name Prosenjit Debbarma, Obichoron. Wow, congratulations. Hwnkhe congratulations takhuk Prosenjit, nwng ano contact khaidi Instagram o tei Facebook thangwi nano SMS khlaidi, ang reply rwnai, tei aro nini contact number rwdi, ang nwng bai connect wngnai, nwng bai kok salainai. Giveaway je nwng winner wngkha ba, nono manwi rwnai, nwng bo manwi no hamjak, abono rwnai. Hwnkhe friends, norok mohai khe ang bai kwrwngwi tongdi, ani o channel tei growth wngkha hwnkhe ang swbai thakglak tei khlainai ang. Ani o channel 50K rok kakha hwnkhe eba 50,000 subscriber wngkha hwnkhe smartphone rok se ang giveaway khlainai hinwi uansugwi tongo. Hwnkhe norok ano logi rwdi, salbrum brum ani channel subscribe khlaidi, subscribe khlaijak tongkhai friends. Tai je winner wngya rok bagwi ang dono nakar sano. Ang giveaway hwnkhe oro khoroksano winner khlaio, bwskang salo teisa khlai mano chaitokgano, hwnkhe je winner wngya rok borok kha ta thwidi, bwskang rogo teisa giveaway khlai phuru winner wngwi mano. Norok ano salbrum brum logi tongdi, hwnkhe friends, tini bagwi jotono hambai.